terlalu hamil untuk berlayar. Ingin pergi ke kapal pesiar Disney? Lebih baik periksa terlebih dahulu bahwa Anda tidak terlalu hamil. YouTuber Emily Jackson mengatakan ia telah melakukan perjalanan bersama keluarganya berjumlah 10 orang dari Saint Louis ke Miami untuk bergabung dalam pelayaran awal pekan ini. Keluarga dari 10 orang dilaporkan adalah orang tua, seorang suami, 2 anak, dan kerabat lainnya. Tapi setelah mereka tiba di sana, Jackson mengatakan staf Disney menganggap kehamilan 20 minggunya terlalu jauh untuk menjadi pelayaran. Tentu saja Jackson jadi gila. Kebijakan Disney mengatakan tidak ada orang yang lebih dari 24 minggu hamil dapat bergabung dengan kapal pesiar. Vlogger ini merekam beberapa pertukarannya dengan staf Disney dan mempostingnya ke YouTube. Tapi siapapun yang main-main dengan si tikus ini akan mengirim Anda untuk berkemas bersama dengan polisi yang mengenakan pakaian taktis. Jackson mengatakan ia dan anak-anaknya harus menunggu selama 2 jam di bawah sinar matahari Miami sementara bagasi mereka diturunkan. Mereka menawarkan pengembalian dana kepadanya, tetapi ia memberitahu KMOV yang tidak akan mencakup beberapa banyak yang mereka habiskan untuk sisa liburan mereka yang hancur. Tidak ada kabar tentang berapa harganya, tapi kami yakin itu tidak murah.